Bugün biz yapacağımız mantı. Selamünaleyküm balaçıqlar. Bugün bizge qartanamız ögretecek Unen qayğı basayıq, tatlı loqum yasayıq, sofra donatayıq. Selâmleyküm sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Menim adım Nazlı. Bugün biz sizlernen yapacaq etli burma. Hamuru içün bizge kerek un, tuzlu suv ve yağ. Eti içün kerek soğan, biber, tuz ve qıyması. Birinci biz yapacaqmız hamurnu. Şi qarıştırayıq. Hamurımız endi azır, balaçıqlar. Şimdi biz onı qapatacaqmız. Qıymamız endi azır, balaçıqlar. Şimdi biz hamurı ekige böldük. Baştan hamurı yağlaycaqmız, soñ içine qıymasını qoyacaqmız, soñ ise hamurı. Saracaqmız burmayı, yoqsa? Saracaqmız. İçine birazçıq sarı yağ qoyacaqmız. Endi burmamıznı saracaqmız. Ve tavaya qoyacağım öyle? E. Üstüni yağnen azacağımız manası. Endi biz onı qoyacağımız sıcaq fırına ve yarım saat bekleymiz. Etli burmamız azır, aş tatlı olsun! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.